This morning I don say we wan torchlight the topic fidelity guarantee insurance. But before then, somebody dey tell me this morning as I dey road dey come studio say whether e fit buy flood insurance. The truth of the matter be say, you know, insurance companies for Nigeria here, because if you check and balance am, flood no be wetin say like some places for obodo oyinbo wey every year you know say e must happen, flood must come. But Nigeria here na once once, or some places wey those Lekki side and all those places wey dem no sabi it well, flood go always follow dem dey drag every year wey rainy season don start. But apart from that, flood no be say na major event wey we know say every time for Nigeria e dey happen. So because of that, insurance companies for Nigeria here no dey sell flood insurance as on its own, as a single policy. Dem no dey sell am. Flood insurance for here dey under fire insurance. But that fire insurance be say, no, if you go buy the standard fire insurance, e no cover flood o. E go just cover fire. Because some people sef, if dem wan buy insurance, dem go say, "I don't have money, just give me the minimum, the smallest." No, if dem dey even try explain to them, this one go give you, "Don't worry, how much is this one? 10,000, 20,000, that one is okay, it's okay." If dem dey try explain say this other one, if you come increase am, you go pay 30,000, abi you go pay 40,000, dem no wan hear am. But the truth be say, if you buy the standard fire policy for insurance, e no cover flood. Dey hear now, because no be tomorrow now, if you don go do the standard fire insurance, something now come and happen, you now be say, "Madam insurance, the time I do the insurance, they did not pay me." Standard fire insurance, e no cover flood. If you extend that policy, e go give you all the extra and et cetera, et cetera. Flood go dey. You wey wan buy, na you go say, "Okay o, my house where I dey now, as rainy season don come, e dey possible say if rain fall too much, flood fit happen. And if flood happen, e fit affect me." So you fit buy the fire insurance, dem go extend am, e go cover flood. I know say as I dey talk now, some go say, "E no kuku concern me. Na my landlord suppose dey buy fire insurance for im building." It's okay. But you, you get house there, abi you are a tenant in that your landlord house, as e no concern you. When fire does not happen and rain come and fall and the everywhere come and flood, including your own property, water have entered the house and spoil it. You will now go and meet your oga landlord and say, "Oga landlord, rain has spoil my property o, come and pay me o, because you are the one that do insurance." Ogbeni, OYO is your case. If landlord buy policy to cover im building, that insurance is for the building of the landlord. You wey be tenant wey rent flat there, inside there, you suppose get your own insurance to cover your own property. Dey listen and dey hear very well. No be say because land, you don hear some people now, some places now, some landlord wey dem jazzy, dem don dey do insurance, dey cover their house. I fit use example of Magodo wey I know. Some landlord for Magodo, their building, dem go insure, the building go dey insured. But the gist wey I dey bring come out there, you wey come be landlord for that building wey landlord don insure the building, except say something, fire happen, e burn the building, abi tree fall, e spoil the roof of the building, abi rain fall, e comot the roof of the building. Na insurance company and landlord wey don buy insurance take cover that building, na im get business o. Anything wey happen to your own property, as I don explain am, if rain fall, wind, heavy wind go blow, remove the roof of the house, and rain come dey enter, come spoil your own property, the insurance of landlord wey he do, e no cover your own household items, but the building, the roof, na im the insurance cover, because na the landlord get that one. You wey be tenant, you suppose arrange your own insurance. Even though your landlord insure your building wey you dey stay, you suppose arrange your own personal insurance to cover your own household insurance. get that one, so that in case of anything, when insurance company and landlord wey dem get business of insuring building, dem don settle their own, the insurance too, you too, you go go file for your own claim for your own insurance, say, oh, this thing sef happen o, and I get this policy wey cover household policy, so I also need compensation. Na the only reason be that. But say you put your mind, Yoruba go say gbẹ́kẹ̀lé insurance of landlord, oga landlord, say something come happen, you go come say make landlord insurance, shebi this my landlord is a very wicked man, abi this my landlady is very wicked woman, na e insure the house, something have happen, insurance don settle am now, e no wan settle us wey be tenant. E no get right to settle you, because his insurance policy cover him and his building, no cover your own property. Okay, na the explanation be that. So if you wan buy insurance against flood, as I don explain, insurance companies for Nigeria no dey sell flood insurance stand alone. E dey under fire insurance and na extension. That's number one. Second leg, as I don answer that your question, oga wey call me this morning, wey send me message this morning. Second leg to that, biko nu o, ẹ jọ̀ọ́ o, Owakwole, if you wan buy insurance, but the insurance is pleading now, abeg, I use Almighty Allah, Almighty God take beg una, make una buy through insurance broker. I don talk this thing, talk, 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 my mouth wan comot. No say I no say to buy your policy directly from insurance company no good o, but e dey advisable make you buy insurance, any insurance at all wey you wan buy, buy through either insurance agent or insurance broker. I don talk am many times for this program. The reason be say insurance agents, insurance brokers, especially insurance brokers, na their own job be say dem don train them specially to assist those wey wan buy insurance from any insurance company at all, to guide them, tell them, explain the policy to them, so that if loss happen, if you suffer any loss, na that same broker wey be like your lawyer, no be say be like your lawyer, na im be lawyer for those, for insurance pattern, brokers na lawyers. Just as say you get case with somebody now, only you go come say, I no fit, I no get money to pay lawyer, I want to go and represent myself. You come reach court, the person wey you and him get case, e get solid lawyer. We saw some of them say e carry SAN lawyer. You know, when lawyer don be SAN, you know say he's a very ogbonge someone. You come stand there on your own, come say because you no fit get money to pay. Tell me, wey SAN don stand dey defend the other person, you wey you say you no get money to pay lawyer, you are dancing in Kirikiri front already. Even for your own mind, you go don know say, ah, ẹ̀wọ̀n mo lọ báyìí o, I'm going to prison straight. Ehen. Na so insurance sef be. If you no know anything about insurance, you go insurance company, dem sell for you, marketer, hey, it's very good. When you buy this policy from us as a marketer, you know say marketer for insurance and bank, you no know say dem dey give them target. So if they come, they tell you, if you buy this policy, when something happen to your house, we will build you new house, we will buy you car, we will marry wife for you. If once you just buy this policy, ọrọ̀ ajé ló ń ṣe, he's doing his own business so that business will come. When loss don come happen, you go come go the company, come say, the time your marketer come to sell this policy to me, he tell me that if the something happen, you people will build me new house, you will buy new car for me, you will marry new wife and add to it as jara. The company go come tell you say, oga, sorry, we did not send our marketer like that. That is not what we practice here. You know say story don enter. Na that time I come dey call Madam Insurance, I no go fit sleep. Madam Insurance, what can you do to assist in this situation? I cannot assist you. That is why I'm telling you now, if you want to do insurance, any insurance policy wey you wan buy, abeg, go through insurance agent, go through insurance broker, make dem guide you. And the beauty be say, agent, insurance broker, you no go pay them any extra money. Unlike say you wan go even case for court now, wey that lawyer, you go need to pay lawyer money. because lawyer need to chop and feed im own family. But for insurance, the beauty be say the way dem take arrange insurance business, insurance agent, insurance broker wey dey guide you, you no go pay dem any extra money. Na the insurance company wey dem go carry that your business go, na im go pay dem commission. And that be so, because say that insurance company sef pay dem commission no mean say dem go come do anyhow, abi dem go come dey support the insurance company. No. The law wey dey guide insurance business, you wey be their client, wey be their customer, na your own side wey dem dey. So if loss happen, if anything happen, na that broker sef or the agent you go call say, "My brother o, see wetin happen." And na dem go come dey do the waka for you. As lawyer dey go defend you for court, na dem go defend you, go meet the company say, "See wetin happen to this my client o, how you go do am? How you go do this one?" Go say, "We no go pay this one." Go say, "You go pay." "Okay, we no fit pay like this." Na dem go dey argue on your behalf. Once dem don settle everything, as your broker dey follow dem, the insurance company dey discuss, e dey carry you along, just like normal lawyer and the client. E go carry you say, "Oh, the insurance company don offer say dem go pay 500,000. E dey okay by you?" You go say, "No, make dem make am 600,000." The broker go go back again, go tell the insurance company say, "My client talk say he cannot collect 500, e 600." At the end of the day, wetin una don agree na im dem go. But you know say e go don take all the stress, all the anxiety, all the go today, come tomorrow, e go don take am off you. So na the reason why I dey always advise, even me wey I dey talk, wey I be madam insurance, if I wan do insurance, na I get broker wey I dey say, "Abeg, I wan buy this policy." Na im go go find cheap cheap price for me. Because I be madam insurance no mean say if I go insurance company now say I wan buy one policy, dem go come just say, "Oya, take am." Na the same normal price wey dem go charge, na im dem go charge. So that's why me too, I dey use broker. Broker go come, e get one time wey I wan do group life for my workers. The broker first go bring quote for one company, na say, "You and who? Are you okay? Please go and check again." E go check like three other company before I come settle for the one wey I settle for. So the reason be say, apart from say dem go take all the stress wey you go do in case if you suffer loss, brokers go also help you get the best rate ever in the market, because na their own job wey dem don train dem to do. So all the insurance companies wey dem dey do business with, dem know the one wey dey charge big money. If you say na this fire policy you wan buy, na the brokers don already know say, ah, this company dey very good for fire when it comes to fire o. This company dey very good if e come to motor. Brokers know the in and out of insurance company. So that's why e dey advisable say na people wey don know them, na go speak their language, na dem go understand themselves. So always use insurance broker if you wan buy any insurance at all. Okay, to the discussion of today, Fidelity Guarantee Insurance, wetin e mean? So many people, we some get supermarket, some get shop wey dem dey sell market, dem get boys, dem get girls wey dey work for them. Even some of us women wey we dey house, we get maids. This Fidelity Guarantee, e dey very, very important, because especially if you don get people wey dey under you, dey help you with the line of your business. As the name so, Fidelity Guarantee, are they faithful? You fit guarantee their fidelity to you, their faithfulness to you? Na the policy be say if you get people wey dey help you in your business, you suppose buy this policy so that in case if demonic issue enter the mind of one of them, come begin thief money or begin hide some of the goods to do his own business, and you go don dey lose money every day. Dem go show you book: "Ah, madam, oga, today we sell eight bag, tomorrow we sell 21 bag." Na so so bag wey dem sell, money you no dey see. Something don dey go wrong. But this policy na wetin e dey all about, to protect who get business wey e get other people wey dey under am dey manage that business, to protect them in case of theft, in case of their unfaithfulness, infidelity, in case of infidelity of the workers, na wetin the policy dey about. Now, the fidelity guarantee insurance, a lot of people, and sometimes when me ma, I enter supermarket, I dey always, because I dey conscious say this policy dey available, I dey always look at the people wey dey work for, most time when I enter supermarket, I go just dey use eye dey look, dey observe the things wey dey go. And most time for my mind, I go dey say, the owner of this supermarket na the owner of this business, I hope say e get fidelity guarantee, because sometimes you go even see say the people wey dey work there, dem dey arrange goods, dem no go dey careful, dem go drop the thing, just kpack am for floor like that. Dem no care. Na when month end, oga go pay salary. Now some of them, as I dey talk before, you go see them for supermarket dey carry the goods. Then some go don spoil. E get one wey I see one day, that thing don fall, be like some don break inside the carton, wey the guy already know say the thing don break. E just carry am like that go dump am for where dem dey put it. For my mind, I no fit go challenge am na, so that dem no go wire me blow or wire me slap. But for my mind, because I dey conscious of this fidelity guarantee insurance, I just dey think say the owner of this business now, at the end of the day, e don lose money, but e no know. So fidelity guarantee insurance na for people wey get business, but that their business no be say only them na just stay dey transact the business. Dem get people wey dem dey rely on to help dem dey run the business. So you need to get that insurance policy. Insurance na just all about to protect yourself, protect against loss, loss wey fit affect the business. And when that loss don happen, you go lose money, and na the money you dey take do the business. So na wetin insurance dey about. So that fidelity guarantee, number one, e go guarantee you against infidelity of those wey dey work with you, wey dey do the business with you. We thank God say now banking system e don change, e don also dey help us. So most time now we get POS. We dey rely in our business, we dey rely less on cash transaction. But you know say for like supermarket wey I dey use as example, no way wey dem no still dey handle cash on a daily basis. No supermarket wey go say, oh, if you enter here, we don't collect cash o, anything you want to buy from this our supermarket is only POS or is only transfer. Because at times sef, the POS, their nut go spoil. You go come go there, card no go work, internet no go dey. You go wan transfer, no network, will be dancing kokoma. So you know, some people no get choice than to, okay, let me look for cash and use cash to pay. As dem dey collect that cash, the owner of the business fit no dey there. Na another human being na dey at the end of the, maybe at the close of the business of that day or whatever arrangement, na somebody else na im go still carry that cash, maybe go deposit for bank. Okay, so in the process, as the person dey go, demon come enter im mind say, oh boy, you dey go deposit this money for bank, why can't you run away with the money? Just run away and your life is okay. Ehen. You come run away with the money, you wey get the business, wetin you go fall back on? E carry like 500,000, as e say dey go deposit am for bank. E don dey do am before, it's okay. You know say na one day devil go just enter person mind. That's why at times you go hear say somebody do one thing, you go so say, ah, and this guy, I no use that kind eye look am o. All the eye wey dey take look am before, godly spirit was still in him. The day wey devil spirit come enter him body, na him come do that thing wey e shock you. So most time, no, you go just say, oh, because this person don dey do this work before, for the business, na him dey always go deposit money, e no fit do that kind thing. You dey inside him mind. If e come do am, if devil come use am, e come do that kind thing, you wey get the business and you no get this fidelity guarantee insurance, wetin you go fall back on? You don lose money. And no matter how even the supermarket big, that money wey you lose, e go affect you. So all these insurance policies, na wetin dem dey for, na wetin dem dey guide against, so that in case if that loss happen, we dey always talk for here, insurance na say under probability. Okpoyibo remember, under probability mean say e fit happen, e fit no happen. But e go make sense say you get that policy, abi you get that cover, keep for one side, so that the probability, if the probability now come make am happen, you get where you go fall back on. If e no happen, well, we thank the Lord, you continue with your business. But that one no mean say because e no happen, na the following year you go say, abeg, that last year wey I even buy this Fidelity Guarantee Insurance, nothing happen to me, I no lose any money, I no lose anything, so therefore I'm not doing it again. E fit be say na that year gangan wey say you are not doing it again, na im devil go come enter the mind of one of your staff wey na im don dey do better work before, go come carry money run away. Or at times, some people wey dey do business go say, oh, carry so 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 goods go deliver for so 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 person shop. E carry goods from you, e go away with the goods, e no reach the destination of where you send am make e go, goods you no see, you don lose money. So na some of these instances or occurrence wey see things wey fit happen and e go affect our business, e go affect our finances, na wetin the Fidelity Guarantee Insurance dey all about. And as I don talk, most time if we wan buy some of these insurance policies, I don talk am since, e dey advisable to call insurance broker, tell the broker say, okay o, see the kind business wey I dey do. The broker go sit down with you, say, okay, this na the risk wey you fit face, this na how this thing fit happen like this wey you go lose money. Okay, arrange the policy like this. For insurance, all the policy dem dey always get exemption, exclusion. You no know some of those things. If dem just tell you say, oh, na like this, na like this, you go buy. When time don reach, dem fit tell you say, okay, because no be this thing there, you know say this thing wey happen now, e dey excluded from your policy. Some people go come begin shout, insurance people no dey gree pay, dem no dey gree do this one. Their own dey their body o, I no defend them o, but wetin I dey talk be say, if you wan buy any insurance policy at all, make sure say you get professional wey go sit down with you, guide you, advise you, do am like this, do am like this. If loss sef happen, that thing wey you insure against, if e come happen, God forbid o, but e dey happen at times, if e come happen, na dem too go guide you say, see how we go take process the claim, see how we go do am, see the document wey you go bring, see the thing wey you go do like this. Na dem go guide you so that everything go dey okay. For those of una wey don dey follow me on top Instagram, the handle na insurance_madam. Those wey never begin follow me, abeg follow me on top insurance_madam, for na be my own personal Instagram handle. For any problem, any issue, feel free to chat me up and DM me. By the special grace of God, next week we go show again inside studio, come see ourselves. Until then, my people, make una dey careful, be your brother's keeper, get better, better day.